Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel. Zorqv yieqv caux zuqc mienh muoz-doic baengh orn nyei fai? Aengx nyei ndie-sai biauv naaiv caux nyei die naaiv. Bueix ndau wuov. Naaiv nyanc lungh hmuangx hnaangx lorqc mienh muoz-doic naaiv. Daaih siec norm ziangh hoc aqv. Naaiv janx zuqc daaih bun nyanc nor. Naaiv naaiv. Maaih naaiv nyorx, biouv-wuom, caux doqc. Doqc mv deix naaiv, ga'naaiv gaam, lai, zouv daaih, kuv nyei lorqc naaiv. Zorqv dapv jienv gu'nyuoz aqv. Zorqv ninh mbuo nyei ขนม hiuv jienv ga'hlen. Maiv gaax laih hnaangx. Doqc. Janx-Maengv laih hnaangx. Doqc nor. Gaam nyei. Gaam sui, gaam sui. Zouv mauv nzengc aqv. Zouv lomh nzengc aqv. Mbuo mienh aqv. Mbuo mienh nyanc deix ga'naaiv. Mienh nyanc hnaangx, faam dunh nyanc hnaangx. Janx naaiv mv zeiz janx tiuv jienv nyanc oc ga'naaiv. Zorqv guaa laaix zouv. Laaix zeqc, laaix wuonh nor, wuom wuonh nor. Dungz orv. Zorqv wuonh maeqv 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 daaih. Dungz orv. Yie yienv nyei mienh muoz-doic. Yienv orv. Mienh muoz-doic mangc, nyei die hnangv wuov hnangv. Mv gaengh duqv nzuonx oc. Maaih zengv longx henv nzanc aqv. Yiem jienv naaiv. Naaiv nzuonx mv gaengh hiuv. Dungx orv nor zorqv. Wuonh mau. Wuonh mau nzengc wuov. Lorz nyei dungx orv. Nziex korqv naaiv. Orv. Zungx mienh muoz-doic. Mbuo mv zuqc da'hnaangx daaih, mv zuqc biauv fungx lai-hnaangx bun mbuo nyanc. Ndongc naaiv janx uix mbuo. Janx nyanc hnyouv mbuo nyanc hnyouv. Maaih zoux gong janx caux mbuo nyanc fih hnangv aqv. Ninh mbuo zuqc maaiz, mbuo mv zuqc maaiz. Orv camv haic muoz-doic. Laengz zingh mienh muoz-doic maah. Mbuo zanc naaiv share bun muoz-doic. Ga'nyiec ga'njangc hnoi mingh haaix, ga'nyiec nzormc mingh nyanc hnyouv oc. Nzormc nyanc mv daaih ziux bun mbuo mangc fai. Laengz zingh mbuo zanc naaiv share muoz-doic. Laengz zingh mbuo gan jiex daaih mbuo mangc yie oc. Nzengc muoz-doic. Mv nyanc. Nzuonx dorngx. Ninh ga'naaiv gaamv biouv, ga'naaiv biouv mah. Zingh mbuo mangc nor, wuom nor, gorngv nor, wuom-sui, biouv wuov, sui-sui naaiv nyei. Aa yaac. Daaih ziangh mienh muoz-doic. Nyanc nzengc blatc camv aac. Mv zeiz heuc sic zoqc. gorv nyanc nor. Kuanv mienh lo mienh muoz-doic. Camv aqv. Caux se daaih yiem jienv jiex โรงพยาบาล nyei, mienh muoz-doic, yiem jienv ndie sai biauv nyei. O, zungx aqv, muoz-doic. Gauh nzengc mv baac zoux nyanc nzengc. Mienh muoz-doic, norm clip ih buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc. Laengz zingh meih mbuo tengx daux gaux oc. Mienh muoz-doic mangc liuz norm clip, baac kungx mangc nyei, tov meih zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc. Yie se naaiv ndie sai biauv aqv. Naaiv ziux nyungc, ziux deix nyanc haaix nyungc naaiv bun mienh muoz-doic mangc aqv. Mangc gaax njang hnoi yie nyanc nyungc gan jienv mingh, mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc. Bun mbuo dauh dauh baengh orn, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn mbuo yietc zungv oc. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc oc. Njang hnoi yie mingh, njang hnoi zoux haaix nyungc fai nyanc haaix nyungc ziux bun mbuo mangc orqc. Kuv nyei, baengh orn nyei mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Mv deix naaiv nyei, deix naaiv nyei die nyei naaiv. Maaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec nyungc. Mau nyanc mv bun ninh nyanc wuov. Wuov. Jorm lorqc. Ninh mv bun nyanc wuov mau ga'naaiv. Mv bun nyanc ngaengc ga'naaiv, bun nyanc ga'naaiv mau. Dangh nzengc nyei. Yie ga'ndiev, ok. Wuov. Maaih teix siaam mi'aqv, teix siaam heuc janx teix siaam. Mv teix. Nyanc aav maah. Aav maah. Da'bov dopc aqv. Wuov, wuov nyei lorqc. Jorm mi'aqv, mv jorm haah. Daaih maaih nyanc deix nor. Naaiv wuov yangh ih ndoih. Zuqc nyanc naaiv camv deix. Nyungc daaih hitv zangh daaih nyanc, zuqc zangh daaih mangc nyanc. Gomv jienv naaiv, ninh gorngv gauh nyanc naaic. Gomv da'nqaang nzengc mingh. Naaic camv gauh bun lorqc. Ganh wuov nyanc duqv, nyanc duqv naaiv. Janx naaiv zoux mbenc longx sutv bun mbuo. Wuom-jorm nyei maaih nzoih deix. Dangh, dangh, fongv nyei go deix. Ok, mienh muoz-doic. Nzengc jiex maiv nor, nyanc hnaangx nyei die mv gauh nyanc nor. Hitv dangh daaih, hitv dangh daaih maanc nduov bun ninh nyanc. Dangh se jorm deix nyei lorqc. Mv baac ninh gorngv gauh nyanc nor. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc oc. Laengz zingh meih mbuo guangc ziangh hoc mangc, laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic tengx daux gaux weic nyei die. Ninh hnoi se ganh nyungc deix orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc mienh. Gan jienv mingh ga'njang hnoi yie nyanc haaix nyungc, yie mbuo nyanc haaix nyungc. Naaiv deic-bung lai-hnaangx ninh mbuo haaix nor mbenc daaih bun mbuo nyanc wuov, mienh muoz-doic. Ziux bun mbuo mangc. Maaih nyei die naaic ninh mbuo bun nyanc mau nyei, ga'naaiv hnangv ngaengc ninh mv bun nyanc orqc. Nduov, yie buangh mbuo nzengc naaiv oc, muoz-doic. Ga'njang hnoi mingh zoux haaix nyungc, nyanc haaix nyungc mbuo njang hnoi aqv. Gan jienv mbuo mingh oc. Laengz zingh mbuo tengx daux gaux, mienh muoz-doic. Yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv baengh orn nyei.